Daudaun iha ona Konsellu Imprensa. No atu hakarak informa ba ita-boot sira katak ohin Konsellu Imprensa realiza atividade Expo Fotojornalizmu hodi komemora loron liberdade imprensa nian ba daruak iha Timor-Leste. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk. My name is Juliana Imaculada Marques Sapinho. I'm privileged to serve as your Master of Ceremony for today. Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Aplikasaun Komunitária, Señór Mariano Assanami Sabino Lopes. Sua Exelénsia Eis-Prezidente Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Señór Taur Matan Ruak. Exelénsia Prezidente Konsellu Imprensa, Señór To'o Leote, no membru Konsellu Imprensa. Exelentísimu membrus de governu, korpus diplomátikus, reprezentante média, jornalista, estudantes no partisipantes sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha eventu ida-ne'e. His Excellency Vice Prime Minister, Coordinating Minister for Social and Local Development, Mr. Mariano Assanami Sabino Lopes, His Excellency former President Republic of Democratic Timor-Leste, Mr. Taur Matan Ruak, His Excellency the President Otilio Leuze and the members of the Press Council Timor-Leste, Excellency members of the government, diplomatic corps, media representative, journalists, students, and participants present at this event. Exelénsias, distintus konvidadus. Tema ba eventu komemorasaun daruak Loron Nasionál Liberdade Imprensa mak Atmosfera Liberdade Imprensa iha Nasaun Demokrátika, iha ámbitu Feira Fotojornalizmu. Feira Fotojornalizmu nu'udar atividade dahuluk iha komemorasaun daruak Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Objetivu husi Feira Fotojornalizmu nu'udar meiu ida atu hasa'e koñesimentu públiku, liuliu jornalista foin-sa'e no entidade relevante sira, hodi valoriza kontribuisaun média no jornalista, tantu nasionál, ba prosesu luta ukun rasik an iha pasadu to'o mai agora. Exelénsia, distintus konvidadus, ita-boot sira-nia prezensa mak pasu importante ida iha eventu ida-ne'e. We gather here today to commemorate the second National Press Freedom Day, focusing on the theme Atmosphere of Press Freedom in a Democratic Society. This event includes a photojournalism exhibition aimed to enhancing the public appreciation, particularly among young journalists and stakeholders, for the contribution of the media and journalists in the national and international process of self-determination, both historically and in the present day. Your presence here today underscore the importance of this occasion. Exelénsias, distintus konvidadus, molok hetan ba sesaun sira tuirmai, hakarak konvida Señora Angelina Gusmão atu dirije orasaun. Por favór. Husi ita hotu bele hamriik. Di'ak, ha'u sei dirije orasaun ba iha lorokraik ida-ne'e. Husu ba ita ida-idak atu harohan tuir ita ida-idak nia fiar. Ba sira ne'ebé maka relijiaun katólika hanesan ha'u, bele reza hamutuk ho ha'u. Hodi Padre, Na'i Aman Oan no Espíritu Santu. Ami hahi'i no hasa'e glória ba Ita Haksolok. Ohin, Konsellu de Imprensa hahú realiza atividade sira iha ámbitu selebrasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa ba dala rua. Ami hahi'i no hein Ita-nia Espíritu Santu nia servisu iha Konsellu de Imprensa nia atividade sira hotu, hori uluk, ohin no ba nafatin. Hirak ne'e hotu, ami hasa'e ba Ita-Boot ho domin no orasaun. Ami Aman be iha lalehan, halo ami hahi'i hana'i Ita naran, halo Ita-nia reinu to'o mai ami, Ita-nia hakaran halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Hodi Padre. Exelénsia, distintus konvidadus, ha'u husu ita atu nafatin hamriik, atu bá hananu inu nasionál Pátria, Pátria. We invite Excellency and distinguished guests to remain standing for our national anthem, Pátria, Pátria. Exelénsias, distintus konvidadus, ita nafatin hamriik atu ba iha 1 minutu de silénsiu, hodi fó glória no onra ba erói sira, no liuliu ba jornalista sira ne'ebé sakrifika sira-nia an ba iha ita-nia luta ida-ne'e. Ba 1 minutu de silénsiu ne'ebé sei prezide husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, tanba ne'e ho respeitu konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru atu bele hakat ba oin hodi dirije ita-nia 1 minutu de silénsiu. A 1 minute of silence led by His Excellency Vice Prime Minister, Coordinating Minister for Social and Local Development. We invite. Prezidente Taur, ba maun-alin sira hotu, mai ita hamutuk hodi hakru'uk, hodi halo 1 minutu hakmatek, hodi fó onra i glória ba erói funu-na'in sira ne'ebé nakfilak ita-nia rai sai rai independente ida. Iha eventu ida-ne'e, ita fó onra i glória espesiál ba jornalista hotu-hotu iha mundu rai-klaran ne'ebé haklaken lia-loos, liuliu ba iha prosesu luta libertasaun ita-nian. Ita hotu hakru'uk ba sira, i husu ba Nai Maromak para simu sira iha Nai Maromak nia sorin kuana, atu kontinua mantein tulun nafatin ita, hodi ita haklaken nafatin sira-nia mehi. 1 minutu hakmatek, hahú. Ka lae. Montes, vales e fontes, regatos e ribeiros, pedras dos caminhos e ervas do chão. Ka lae. Ka lae. Pássaros do ar e ondas do mar, ventos que sopram nas praias que sobram de terra de ninguém. Ka lae. Ka lae. Canais e bambus, árvores e erus, palmeiras e capim, na verdura sem fim do pequeno Timor. Ka lae. Ka lae. Calai-vos e calemo-nos por 1 minuto. O tempo de silêncio, no silêncio do tempo, ao tempo da vida dos que perderam a vida pela pátria, pela nação, pelo povo, pela nossa libertação. Ka lae, um minuto de silêncio. Remata. Tuirmai, breves boas-vindas ne'ebé sei hato'o husi Prezidente Konsellu de Imprensa. Husi ita hotu bele tuur. Please be seated. A brief welcome from His Excellency, the President of Timor-Leste Press Council, Mr. Otílio Ote. Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Mariano Asnani Sabino, ho respeitu. Sua Exelénsia Eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Doutór Expedito Dias Mendes, embaixadór sira husi nasaun belun, parseiru sira, ami kolega membru Konsellu de Imprensa sira, diretór média sira, jornalista sira, konvidadu sira ne'ebé ha'u respeita tomak. Lokraik di'ak ida-ne'e iha fatin simples ida-ne'e, ita halibur, ha'u bele sente mós kontente tanba ida-ne'e dahuluk Konsellu de Imprensa selebra atividade ida iha nia resintu rasik. Tinan-tinan ita selebra ambiente Loron Nasionál Liberdade Imprensa iha Balibó, sidade ida ne'ebé uluk naran aldeia Naran Laek, husi nia kolega jornalista sira ne'ebé oras ne'e la iha ona ho ita. Ohin ita hahú ita-nia semana ambiente Loron Nasionál Liberdade Imprensa ho feira ida produtu jornalístiku. Ita hatene fotografia nu'udar meius informasaun ida ne'ebé ko'alia liafuan 1000 resin, foto ida ko'alia liafuan 1000 resin. Ita hotu bele interpreta fotografia ida nia signifikasaun. I fotografia sira ne'ebé ami tau iha ne'e, mesak fotografia sira ne'ebé prodús ona iha meius komunikasaun sosiál sira, iha imprime, iha meius ajénsia notisioza internasionál no nasionál sira iha momentu ne'ebá. Orsida, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru sei lansa, no ita hotu sei hale'u fatin ki'ikoan ne'e hodi haree. Tinan ida-ne'e ami selebra ba dala rua Loron Nasionál Liberdade Imprensa iha Balibó, hafoin Parlamentu Nasionál aprova tiha ona Loron Nasionál ida iha tinan rua liubá. Konsellu de Imprensa nu'udar instituisaun Estadu independente ida, no nu'udar órgaun reguladór ida kontinua eziste. Ho nia kompeténsia ida primeiru, tenke garantia katak sidadaun hotu-hotu iha asesu ba informasaun, sidadaun hotu-hotu iha liberdade ba opiniaun, liberdade ba espresaun, sidadaun hotu-hotu iha direitu atu ko'alia no espresa nia hanoin. Sala nasaun hotu-hotu iha independénsia média, jornalista hotu-hotu iha atribuisaun karteira profisionál, Konsellu de Imprensa atribui, renova, no mós dada fila fali. Konsellu de Imprensa mós iha devér atu eleva kapasidade téknika, profisionalizmu no intelektualidade komunidade jornalista sira. I mós iha devér atu halo parseria ho instituisaun sira hotu-hotu, inklui sosiedade sivíl, atu buka dalan oinsá dezenvolvimentu demokrasia iha ita-nia rai Timor-Leste. Tinan neen tiha ona, tinan ualu tiha ona, desde 2016, ami moris. Tinan tolu ami haburas. Agora ita iha hela área ida haburas. 2022 até 2025. Ita hein 2000 mai ba oin fali, saida mak sei akontese. Ita-nia barak ami kontribui ona iha prosesu dezenvolve média, no dezenvolve ida oin ita dehan informasaun ba komunidade hotu-hotu. Iha Balibó, iha loron segunda-feira oin mai, ita sei iha feira produtu lokál ida, hamutuk ho komunidade sira Balibó. Depois, iha kuarta-feira, ita iha Fórum Nasionál Editór, editór sira, xefe redasaun sira, diretór sira, no jestór sira, sei hamutuk iha Balibó, atu ko'alia kona-ba saida mak ita liu tiha ona durante tinan 22 nia laran, saida mak ita bele hanoin iha tinan hirak tuirmai, tinan 22 tan karik tuirmai. No mós sei aprezenta dezafiu sira no buka dalan atu rezolve institusionalmente ida-idak ho bele no hamutuk. Ida seluk loron 16 de outubro, ita sei selebra Loron Nasionál Liberdade Imprensa, iha momentu hanesan ita sei atribui prémiu média ba jornalista sira ne'ebé maka hakerek di'ak liu. Iha prémiu média ne'e, ami foti prémiu sira ne'ebé importante, iha prémiu neen, prémiu ida mak prémiu ba, prémiu ida ne'ebé sei atribui husi Konsellu de Imprensa ba média ne'ebé mak hatudu nia performa di'ak durante tinan hirak nia laran, iha jestaun, iha kualidade produtu, iha kualidade aprezentasaun ba públiku, iha ekipa ida ne'ebé halo tiha ona avaliasaun ba sira ne'ebé mak iha direitu atu hetan ida-ne'e. Ne'e tinan-tinan ami sempre halo prémiu média ba ida-ne'e. Ita espera katak prémiu média tinan oin ka tinan sira tuirmai sei di'ak liután ho kategoria barak liután, por ezemplu, presenter di'ak liu, ou repórter di'ak liu, ou investigativu di'ak liu, ita hein ida-ne'e sei akontese, ya. Ita temi tiha ona, ita tinan tolu tuirmai, ita sei haburas tan Konsellu de Imprensa nia prezensa. Ami mós kontinua halo sosializasaun kona-ba lei komunikasaun sosiál, halo mós sensibilizasaun ba ita-nia autoridade lokál sira, iha munisípiu sira. Espera katak ita iha komprensaun hanesan kona-ba ezisténsia Konsellu de Imprensa, ezisténsia média, no ezisténsia jornalista sira. Iha problema balu ne'ebé akontese iha rai kona-ba média, kona-ba meius komunikasaun sosiál. Maibé, hasees tiha buat sira-ne'e, ita-nia performa ranking liberdade imprensa iha mundu, ita-nian kontinua di'ak. Tinan 2021, ita iha númeru 16, 2020 ita iha 71, ranking liberdade imprensa mundiál. 2021 ita iha 17, 2022 ita sa'e tiha ba 10 maior, 10 besar, ranking 10. Maibé 2023 ita tun tiha ba urutan ke-20. La hatene loos iha 2024, Timor-Leste nia performa ranking liberdade imprensa iha ne'ebé, ita hein to'o dia 3 de maio de 2025, sei anúnsiu ofisiál iha New York, ou fatin ne'ebé mak sei selebra Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o. Obrigadu barak dala ida tan ba ita-boot sira-nia prezensa. Ho lisensa ha'u sei hela fatin ne'e. Depois, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru sei loke ita-nia feira ida-ne'e ho ofisiál. Obrigadu barak. Ita basa liman maka'as ba Prezidente. Obrigadu ba Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otto Liote, ne'ebé hato'o ona breves boas-vindas. Tuirmai diskursu abertura, ne'ebé sei hato'o husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Mariano Assanami Sabino Lopes. Ami-nia respeitu, ami konvida Sua Exelénsia bele hakat ba oin hodi hato'o diskursu abertura. Tempu no fatin mak entrega. Opening remarks led by His Excellency Vice Prime Minister, Mister Mariano Assanami Sabino Lopes, we invite. Obrigadu. Primeiru, ita agradese ba Maromak, tanba nia grasa no rahun di'ak, ita bele hasoru malu iha fatin ida-ne'e, bele selebra ba loron liberdade imprensa lokraik ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Taur Matan Ruak, ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ba Prezidente Otto Liote, Prezidente Konsellu Nasionál ba Imprensa, i ba jornalista hotu-hotu ne'ebé iha ne'e, no mós ba média sira, i ba ajénsia internasionál, no mós diplomata sira ne'ebé hamutuk iha ne'e. Ya, ha'u hanoin loron ida-ne'e loron importante ba ita hotu. Loron ida ne'ebé maka ita hotu-hotu halo reflesaun, ita hotu-hotu fó onra i glória ba sira hotu ne'ebé maka la iha ona ita-nia leet, ba sira-nia luta ne'ebé maka husik hela, ba ita sira ne'ebé ke kontinua mantein servisu, mantein esforsu para atu garante liberdade imprensa. Liberdade imprensa ne'e ha'u hanoin importante tebetebes ba ita hotu. Tanba ne'e parte integradu husi prosesu konstrusaun Estadu i konstrusaun nasaun. Ema lubuk ida ne'ebé mak fó nia isin-lolon iha prosesu libertasaun nasionál, ne'ebé maka ita hotu hatene, atu hasai informasaun ne'e difisil tebes. iha momentu ne'ebá. Iha prosesu naruk mós timoroan barak ne'ebé mak esforsu para atu hasai lian-laek, hasai informasaun ne'ebé ke rai-laek. Iha média oioin ne'ebé ke ita kria iha tempu rezisténsia, hanesan Vox Populi, hanesan Talitakum. Talitakum ne'e katak halo ita la toba, hanesan ita hadeer hela de'it. Ita bele, ne'e média ida ne'ebé mak iha tempu rezisténsia ita harii para atu halo ema la toba. Maibé mós iha Suara Timor-Timur, maske iha tempu ne'ebá ita bele harii, mas konsege mós hasai lian lubuk ida, ema lubuk ida maka ne'ebá. Média sira ne'ebé maka iha tempu Indonézia ita harii, ne'e sempre iha parte ida ita halo kooperasaun, maibé parte ida ita hasai nafatin informasaun ne'ebé ke importante ba liur. Ita harii mós média Unidade, média Liberdade, i ikus Vox Populi iha 99. Ita-nia jornalista didi'ak lubuk ida ne'ebé mak iha momentu ne'ebá, Bernardino Bedino, i ita-nia kolega ida husi Indonézia, hanesan Agus Mulyono, mós mai mate iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka reprezenta Maun Boot Primeiru-Ministru i nonu governu konstitusionál. I mós reprezenta i orienta ba polítiku hotu-hotu para atu mantein, garante liberdade. Ita-nia sosiedade, sosiedade demokrátiku, sosiedade ida ne'ebé mak halibur kakutak, halibur ideia, halibur hanoin. Tanba ne'e maka iha sosiedade demokrátiku ne'ebé halibur ideia, halibur hanoin, diferensa ne'e normál. Ideia oioin ne'e maka riku, hariku, i ne'e maka halo ita-nia hanoin sira-ne'e tasak liután. Halo kro'at nafatin ida-idak ninia hanoin. Tanba ne'e líder polítiku sira, lideransa hotu-hotu, i mós sosiedade demokrátiku tenke brani para diferente ideia, diferente hanoin. I tenke brani para halo debate. Ita-nia diferensa hanoin, diferensa ideia, ne'e la'ós inimigu ba malu. Maibé, antes ita-nia fundadores sira, ita-nia erói sira, sira moris ho diferente. Sira moris ho ideia ne'ebé ke oioin. Sira mai ho teza, ho antiteza, para atu buka sinteze ne'ebé di'ak liu. Tanba ne'e, iha loron ne'ebé maka importante ida-ne'e, ita hakarak husu ba média hotu-hotu atu kontinua, jornalista hotu-hotu atu luta nafatin, kontinua haklaken lia-loos i garante mandatu konstitusionál ne'ebé maka povu hotu-hotu tenke asesu ba informasaun ne'ebé ke loos. Asesu ba informasaun ne'ebé sai direitu ba povu tomak nian. I direitu para atu ko'alia ba iha média, ba iha asesu oioin. Ho nune'e husu para ita hotu-hotu, kuandu agora daudaun iha média sosiál karik, iha instrumentu oioin para ita haso'o ita-nia ideia, tenke hatudu ita-nia identidade, ita-nia naran, tanba ne'e reprezenta ita, i labele ta'uk. Atu halo krítika, atu kontrola, atu iha ideia oioin, ne'e mak ita-nia ezisténsia. Ema ida-idak, personalidade ida-idak ninia ezisténsia ne'e mak mai husi ninia ideia, ninia hanoin. Ho nune'e, governu nafatin liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, nakloke nafatin para atu haree hadi'a liután, garante liután, iha karik dekretu-lei sira, lei-oan sira ne'ebé maka bele garante liután ba ita-nia liberdade. I liberdade ida-ne'e valores ida, prinsípiu ida ne'ebé ke luta nian. Tanba ne'e, sé de'it mak mai atu fó kontinuidade ba luta ida-ne'e, kontinuidade ba ukun ida-ne'e, tenke konsidera katak liberdade para ko'alia, liberdade para hato'o ninia ideia, ninia hanoin, ne'e prevalese iha nasaun ida ne'ebé maka fakar-raan mak ita hetan. Ohin ita sei hamutuk ho ita-nia maun Taur iha ne'e, ho FALINTIL sira ne'ebé ke sei hamutuk ho ne'e, ho ita-nia lideransa sira, hanesan Prezidente Horta, uluk mós mai husi jornalista, hanesan maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, mai husi mós jornalista, hanesan mós maun Mari, i ho líder sira seluk. Ne'ebé maka sempre sira karik kakutak. Ita jerasaun foun, jerasaun tuirmai, ita tenke mantein karik kakutak. Mantein halo kro'at ita-nia hanoin, ita-nia ideia. Labele hakmatek ho ema ne'ebé ke gaba ita, ema ne'ebé ke hanoin katak ita-nia hanoin di'ak liu. Maibé tenke nafatin debate, diskute, para buka ninia, la iha elementu tolu importante. La iha ema ida, la iha instituisaun ida monopolia lia-loos. Tanba lia-loos ne'e ba tenke cek, tenke diskute, tenke ko'alia iha públiku. Lia-loos ohin, lia-loos aban-bainrua, bele la'ós ona tuir situasaun ne'ebá, nia bele la loos ona. Ida seluk, ema hotu-hotu, ema ida-idak. Tenke ita hatene katak ida-idak ninia ezisténsia ne'e importante. I ezisténsia ida-idak nian, ninia importánsia ne'e ho liberdade imprensa. Liberdade para ema tau iha jornál, iha publikasaun, iha debate, iha tenta ita bele leno ita-nia an, ita bele aprende lisaun, ita bele haree fali saida maka liu tiha ona, para ita bele hateke ba oin ho forte, ho hamriik, ho metin. Tanba ne'e, jornalizmu sira, média sira, liuliu jornalista sira ne'ebé ke lubuk ida mate ba ita-nia rai, ita hotu hakru'uk, fó omenajen ba sira, i ba jornalista sira ne'ebé ke iha mundu rai-klaran, iha fatin sira ne'ebé ke difisil, sira tama iha funu-leet, sira tama iha situasaun oioin, ita hotu nafatin suporta ba sira, ita hotu nafatin fó onra i glória ba sira, sira-nia ezisténsia. Ho ida-ne'e, ha'u loke ba ita-nia eventu lokraik ida-ne'e, ita hein katak ho ida-ne'e, ita-nia ezisténsia sei forte liután, sei metin liután, atu bele dezafiu boot ne'ebé maka média ohin loron imi hasoru, maka agora ema haree lalais liu Facebook ka, haree lalais liu média ne'ebé maka ema hakerek iha ne'ebá duké hein para média ne'ebé hakerek ho loloos iha jornál, ou lee iha televizaun sira ne'ebé ke formál. Tanba dala ruma ema la nonton ona. Maibé, hakerek nafatin importante. Tanba ita rai memória ba oin. Ema sei lee nafatin. Ita buka ba jerasaun ikus, labele fasil para rona de'it, fasil para haree média sosiál. Maibé kontinua nafatin espíritu lee. Espíritu ne'ebé ke ita-nia prezidente Nicolau Lobato iha. Espíritu ne'ebé maka Vicente Reis iha. Espíritu sira ne'ebé maka Mauliar iha. Sira sempre lee i lee beibeik. Lee beibeik. Para i depois bele halo riku, bele halo kro'at ideia hanoin sira-ne'e. Ho ida-ne'e, ho grasa Maromak nian, i ho tulun erói sira hotu, ita loke ita-nia eventu lokraik ida-ne'e. Obrigadu ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé hato'o ona diskursu abertura. Tuirmai sei intervensaun husi Sua Exelénsia Eis-Prezidente da Repúblika de Timor-Leste, ne'ebé sei hato'o intervensaun kona-ba papél média nasionál no internasionál iha luta de autodeterminasaun Timor-Leste nian. Ne'ebé sei lori husi Señór Taur Matan Ruak, tanba ne'e ho respeitu ami konvida Sua Exelénsia atu hakat ba palku hodi halo intervensaun. Speech by His Excellency former President, Republic Democratic of Timor-Leste, Mr. Taur Matan Ruak, regarding the role of national and international media in Timor-Leste's struggle for self-determination. We invite. Boa tarde. Uluknanain ha'u hakarak agradese Señór Prezidente, papél média nasionál no internasionál iha luta de libertasaun. La'ós fasil, satan tinan 20 resin liu ona, barak timoroan, rai-laran no rai-liur sira hotu. Ha'u hakarak fó, señór Sekretáriu Estadu, konvidadu sira tomak, ne'ebé ho onra ita partisipa iha serimónia ida-ne'e. Ne'ebé testemuña kona-ba avansu no dezenvolvimentu ita-nia média sira-nian. Hanesan ita-boot sira hatene, luta de libertasaun ita iha Timor, reuniaun portugés dehan, lutamos contra tudo e contra todos. Ita luta kontra ema hotu-hotu, pratikamente. Ita luta kontra rejime ida ke nia la iha kompaixaun ba ninia sidadaun sira rasik, i la iha mós ba ita. Nasaun sira iha mundu, normalmente sira prega demokrasia no direitus umanus. Mas kuandu to'o altura sira hanesan ne'e, sira defende liu sira-nia interese. Tanba ne'e, ba ita hanesan nasaun ne'ebé ki'ik, povu ida ne'ebé ki'ik, ke ita hakarak hetan ita-nia independénsia, ita-nia lian nunka sai. Ita la konsege, ema la hatene saida mak akontese iha ita-nia rai. Versaun ne'ebé Indonézia fó sai, ne'e mak versaun loos. Iha 12 de novembro, ita-nia joven sira mate, sai famozu liu fali, 200 tal mil mortos, ne'ebé tinan sira hahú husi 75 mai oin, tanba saida, jornalista mai. Entaun, kuandu ema abafa ita, kuandu ema hanehan ita, kuandu ema taka ita, ita-nia vontade atu ita-nia lian sai, ne'e boot liu. Mas sé mak bele hatutan ita-nia lian? Ita, iha anos 83, ita-nia karta sira sai, dokumentu barak sai, fotografia barak sai. Lori husi Dom Martinho, ita-nia falesidu Dom Martinho Lopes da Cruz, padre sira, madre sira, no seluk tan. Maibé ninia eko ne'e Ha'u iha kuadru ida oficiál fó mai, oferese mai ita-boot sira, iha mensajen balu ke ha'u fó ba jornalista. Ha'u haruka mensajen ida ba dedikatória ida ba Gilles Jolliffe, iha 96, kuandu mai buka ami atu ko'alia, la hetan ha'u, ha'u haruka mensajen ida ba nia, dedikatória ida ba nia, ho lian portugés. I ha'u lee ita-boot sira rona. Gilles conta a cada um e todos o que viu e ouviu. Para cada amigo que conquistas, menos um inimigo para mim. Tanba se nia bele loke ema nia fuan, halo ema simpatia ba ita-nia kauza, ba ha'u hanesan militante, menus inimigu ida ba ha'u. I anos 80, nein informasaun ida kona-ba Timor. Kuandu iha rádiu ko'alia kona Timor-Leste, soldadu hotu-hotu haksoit, kontente. La hatene ko'alia saida. Rona Timor-Leste, nia hotu-hotu kontente. Até anos 90, sai buat ne'e sai. normál tiha. Mas ne'e tanba papél jornalista sira-nian. Hahú Gil Jorge, matebian Gil Jorge. Jornalista sira seluk ke hanesan ita-nia maun Allen Maxtal. Mas sira seluk ne'ebé barak sei moris. Sira komesa fó sai informasaun maka'as liu, i ho abertura Indonézia nian, informasaun ba mundu forte liután, maka'as liután. Mas antes ne'e susar la halimar. Ita hetan mundu koñese ita-nia kazu, koñese sofrimentu ne'ebé ita iha. Ami iha ai-laran, hahú 6 horas rona Rádiu Austrália, 7 horas rona BBC, 8 horas rona BBC Bahasa Indonesia, 9 horas rona fila fali Bahasa Indonesia, 1:30 Voz da América, 2 horas Voz de Angola. Ami kalan kuaze la toba, rona de'it rádiu, tenke loke rádiu para hatene. I ema la ko'alia. Karik sorte ko'alia, ita la hatene ko'alia saida, barak la hatene inglés, mas pelumenus Timor iha. Entaun, papél jornalista ne'e momentu ne'ebá fundamentál. Iha jornalista na'in-rua, ke iha 98, bá hela ho ami. Ha'u-nia enjeñeiru Philip Sol, muki, ha'u tau nia naran, ida loke taka dalan, ida muki. Sira parese ke agora iha Jakarta, sira mai husi Tailándia. Bá hela ho ami semana rua. Iha ai-laran, bá haree ami-nia moris. La'o ho ami to'o ain sira, kanek hotu. Liu mota soldadu sira, hulan de'it, lakohi sira sama bee. I hotu-hotu nia kuidadu, para nia lori fila fali fotografia, nia lori fila fali informasaun fó ba mundu. Tanba ita mesak ita-nia lian la boot. Lian badak ema la rona. Entaun, ita-boot sira haree oinsá mak papél jornalista nian. Iha 96, se la sala, jornalista inglés ida, Dominic, ho señora Carleo, bá hasoru ami iha ai-laran. Nia hakarak fotografa, filma kombate. Só ke nia ta'uk. Nia dehan hanesan ne'e: Komandante, di'ak liu imi fahe malu ba grupu rua. Ida halo an hanesan FALINTIL, ida halo an hanesan tentara. Imi tiru malu bosok, ha'u hasai de'it. Ha'u dehan ba nia lae. Tanba se ami halo hanesan ne'e, aban-bainrua funu hotu ema dehan ami bosok tebe. Ne'ebé ita bá tiru malu agora. Imi tiru malu iha Aslaitula. Primeira vez iha istória, filma dala barak, só ke jornalista nia prezensa ne'e primeira vez. Entaun, hakarak hatete katak papél jornalista ne'e importante tebes. Ita-boot sira la iha nosaun. Dala ruma imi sente ki'ik iha ema-boot sira-nia leet. Maibé imi-nia lian ne'e kuat liu, maka'as liu. Klaru ke ambiente, situasaun uluk, agora la hanesan. Agora ne'e dezafiu boot tebes. Tanba imi bele foti ema, mas imi mós bele oho ema. Oho ema nia kredibilidade, oho ema nia prestíjiu, oho ema nia karáter. Se imi la kuidadu, hasai informasaun. Reuniaun, liberdade de espresaun, ne'e importante loos. Mas iha mós direitus, iha imi-nia Notísia, informasaun sira kuandu sai, favór ida, estuda didi'ak, revee halo didi'ak, ke ida-ne'e tebes, loos, i la bosok. Tanba se ita haree didi'ak, señór Vise-Primeiru-Ministru ohin ko'alia, se ita haree didi'ak, ohin loron kuaze média sosiál mak domina. Só ke média sosiál nia la eduka ema. Nia lori ema hetan tun liután, baixa nia an, aat liután. Iha média sosiál saida mak iha? Intriga, mentira, insultu. Hotu-hotu, deskulpa, porkaria ne'e iha média sosiál. I se ita la kuidadu, ita monu iha ida-ne'e. Klaru, ita-nia rai, trata iha seluk. Para ekilíbriu ida-ne'e, ezatamente papél jornalista sira-ne'e. Ita-boot sira mak bele. Jornalizmu nia papél eduka, informa loos. Responsabiliza ema hotu-hotu ba nia atus. Tanba ne'e, ba jornalista sira, kontinua nafatin esforsu nian, mezmu ke ita hatene ke ohin loron iha mundu, kada vez mais jornalista mate. Ita-boot sira bá haree Palestina, bá haree fatin seluk. Jornalista sira sakrifika sira-nia vida para hasai buat ruma. Ida malak sira hatene ema propozitadamente lakohi jornalista, tanba jornalista inkomoda. Jornalista inkomoda, ezatamente inkomoda. Kuandu ita la gosta mak ne'e iha, ne'e ita kalan toba la duku di'ak. Reza beibeik jornalista ne'e mate lalais di'ak. Inkomoda. Entaun, kada vez, fatin sira ne'ebé imi inkomoda, kada vez mais imi-nia vida ne'e em perigu. Tanba ne'e, mezmu hanesan ne'e, lalika ta'uk. Se ita-boot sira haree ha'u-nia livru ainda ke ha'u hakarak ha'u ke lansa ne'e. Nia títulu dehan hanesan ne'e: Ser livre é ser capaz de dizer não. Nia Iha portugés dehan hanesan ne'e: quando você não tem argumento, ataca o argumentador. Mezmu hanesan ne'e, imi tenke brani nafatin. Kuandu imi xateia maka'as, ami fila, ami porrada fali. Hanesan ne'e lalika ta'uk. Imi halo an hanesan. Mas se eu visse Imi ko'alia liafuan ida ka oras tiha, tali takun ne'e. Tali takun. Ha'u aumenta tan ida, hanesan mate. Fila an hanesan mate. Halo ema kalan la toba. Ya. Di'ak, obrigadu barak ba Sua Exelénsia Eis-Prezidente da Repúblika, maka ruak ne'ebé hato'o ona nia intervensaun. I Sua Exelénsia sei iha lembransa ruma ne'ebé hakarak entrega ba Konsellu de Imprensa. Ha'u konvida Prezidente Konsellu de Imprensa para hasa'e ba oin, sin lembransa ne'ebé Sua Exelénsia entrega ba. Ya, ita-nia liman, basa liman maka'as ba Prezidente sira ne'ebé Sua Exelénsia entrega ba Konsellu de Imprensa. Jadi, tanba foto sesaun, nafatin konvida Sua Exelénsia atu hola fatin oin, i ha'u konvida mós Sua Exelénsia sira hotu bele nafatin hola fatin oin. Ita tama ona foto, sesaun foto nian, ami ho respeitu ami konvida Sua Exelénsia, eis-Prezidente da Repúblika, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, atu bele hola fatin oin, Sua Exelénsia Prezidente Konsellu Imprensa, Sua Exelénsia SECOMS, bele hola fatin oin. Ba membru Konsellu Imprensa, hola fatin oin. Nafatin ami konvida mós reprezentante embaixadór sira, karik embaixadór sira ne'e, ami konvida atu bele hasai foto. Adjuntu provedór ne'e, ami konvida mós atu hasai foto hamutuk. We invite the representative of the ambassador to come to the front. Sekretáriu PAM Bobonaro, ami konvida. Di'ak, ita-nia lansamentu feira fotojornalizmu ba Romain nian to'o rohan. I tuirmai sesaun de'it ikus liu mak ita vizita ba fatin foto nian. Tanba ne'e ami konvida Sua Exelénsia atu bele hola, bele hahú husi liman loos, liman loos. Iha painel ne'e, iha fotografia ne'ebé husi oin kotuk, ita bele asesu husi oin, husi kotuk. The photo observation will be conducted by the organizing committee. I invite Your Excellency, distinguished guests, to view the photo, starting from the right and moving to the left. The photo features two sides, the front and the back. Ne'e Greg Saklaton nia reportajen ne'ebé halo iha outubru 75. Ne'e mak ami halo tiha nia liafuan palavra sira ne'e ami hakerek hotu ne'e. Para ema bele lee, interesante. Para ema bele vizita, bele. Parabéns. Ne'e, jornalista Arlindo Gomes, husi RTP. Atu hatete mós ba Sua Exelénsia, jornalista RTP ne'e, iha 19 marsu 83, nia tama tiha Timor. Ok. Nia tama Timor, nia konsege to'o iha Ataúro, ba hasoru be prezu, desterradu sira Ataúro, halo entrevista iha prezu polítiku sira Ataúro. Depois nia fila, nia halo reportajen boot ida, grande reportajen boot ida sai RTP. I ida-ne'e, foto ida-ne'e nia halo entrevista ho Dona Natalina, Señór Ramos Horta nia inan, iha Dom Martinho Lopes nia rezidénsia iha Lecidere. Ne'e iha 83. 83. 83, nia tama tiha ne'e. Depois Adelino Gomes, ne'e Sua Exelénsia da Sentinel. Ha'u la hatene ida-ne'e mak ita Timor kala, tanba nia halo rekoñesisaun mak sira tanba ida-ne'e ninia obra ne'e, ne'e tanba primeira vez depois de 75, invazaun 75, iha 83 nia tama fali kedas Timor. Primeira vez nia tama Timor, i nia halo ninia reportajen, ho títulu grande reportajen. Kuandu sai RTP, i agora ita kuandu loke arkivu RTP, ita bele hetan ninia reportajen. Ramos Horta, Prezidente hatene nia liafuan ida-ne'e mak ami tau hela tanba la sala, husi saudozu Nicolau Lobato nia liafuan ba doutór Ramos Horta katak Horta ó ba advoga ita-nia kauza iha Nasoins Unidas. Ida-ne'e mak kala hanesan nia halo ba. Ne'e Sokadon. Ne'ebé mak iha 1990, ne'e hala'o vizita iha Buna Ria. Ami mós hasoru komandante Xanana iha Buna Ria, nia halo entrevista ho. 90, iha 90. Iha setembru 90. Setembru. Data maka, saida de'it buka atu saida. Mas ninia fulan. Sira Ainaro ne'e, ne'e. Ya, Ainaro Buna Ria. Buna Ria. Hasoru Buna Ria. I foin daudauk ita iha tinan hira liubá, nia fila fali mai, nia konsege bá fali Buna Ria, hamutuk ho fali. Ya. No, sin, domingu Naksorik. Ida-ne'e uluk señór Xanana sei iha servisu jornalista iha Voz Timor. Ya, ya. Sira sei iha Voz Timor. Ida-ne'e nia ai-laran. Tanba ai-laran mós nia mákina filmajen ida la hatene. Hetan mós ne'ebé, maibé la hatene. 89, 90. Domingu ohin Sua Exelénsia iha ne'e, mak ne'e. Ah, iya. Ya. Iha ne'e mós ita iha, Ya, audiovisuál, Exelénsia, depois de observa foto operasaun, i ami konvida ita hotu bele ko'alia iha sala Konsellu de Imprensa, molok ita fahe malu. Kuandu era ba, nia mak lori ha'u ba Japaun. Ha'u bá hetan profesór ida Sineiro be. Sebaik ita menurut dia sekarang ini, sebaik ita tidak bele ko'alia, Rejiaun kuadru. I hakarak informa mós ba ita hotu katak ohin inísiu ba atividade komemorasaun Loron Nasionál Liberdade Imprensa nian, ohin mak primeiru, sei iha aban, sei iha distribuisaun balun, depois bainrua sei iha loke fila ne'e ba públiku. Tanba ne'e, ohin mak hahú i to'o dia 5. Ita-nia jornalista, ita-nia jornalista feto timoroan sira, iha momentu iha antes tama 99, sira servisu iha jornál Suara Timor Timur, sira balu entrevista Komandante Lere, Sero Suzana. Oh, Santina. Japaun, ne'e? Santina, sin. Nia korrespondente ho ba Japaun. Komandante Fiera Galai, ita mana? Bagaimana? Sin. Ya. Agora no outro levanta, mas tu anda na. Ida-ne'e Rádiu Matube'e nian, i autór ba hamoris rádiu ne'e mak vise-primeiru-ministru rasik, señora Xanana. Hamoris iha 99. Ya, ami halo kampaña iha Dili laran, kampaña, ya, durante kampaña konsulta populár. Ami konsege halo entrevista ho Komandante Lere iha Ate Lari. Depois entrevista iha inísiu de maiu. Depois entrevista husi Komandante Lere ne'e, loron-loron kuaze ami toka iha Rádiu Matube'e nian. Mas ne'e rádiu klandestina, ne'e emisaun la 90 hira? Iha 90, inísiu de maiu 99. Atu ona ba konsulta populár. Ne'e, viziñu. Mas ikus mai, rede Rádiu Falintil. Voz Esperansa. Voz Esperansa. Ya, ami loke iha Remexio suku Liurai ne'e. Só ke ko'alia meia hora, taka semana. Bateria mak kala. Lae, ta'uk ema be lokaliza. Jornalista holandés, Stein. Alemanha mate iha 21 de setembro 99, wainhira tropa sira, batallaun 745 retira husi Lospalos, katuas Becora maka halo kobertura halo sama, bala perdida kona, nia mate Becora, depois nia suna. Ya, koitadu. Iha dia 21 de setembro 99. Ne'e interpreta tama ona. Jornalista ida-ne'e, João Steiner ne'e, mas nia mak hasai fotografia akontesimentu iha 26 de agosto 99 iha Avenida Colón de Baixo. Hasai foto jornalista ida-ne'e, depois nia publika iha mundu, i depois nia hetan, tuir hetan prémiu boot, KAPA Gold Medal. Nia ema fó prémiu ne'e ba nia tanba jornalista tama iha risku nia laran, iha konflitu nia laran. Halo kobertura iha konflitu, área konflitu nia laran. I nia konsege nia obra di'ak, prémiu mundiál. Ita sei lakon ema ida be hodi kasete ne'e sai, hodi be gravasaun sai ne'e. Señora ida. Señora ida. Saskia, Saskia ida. Saskia ida. Saskia, Saskia. Nia mak depois de halo kobertura iha 12 de Setembru, nia mak It's very famous for the press freedom. Bele, maibé ami sei buka nafatin, atu nafatin fó informasaun. Tanba jornalista barak mak hanesan temi to'o 96, ne'e, ami sei bele nafatin informasaun, depois ami sei atribuir ne'e. Ha'u-nia, Faizinho. Faizinho, sin. Tara, Tara mak iha Tara. Tarleu. Tarleu, ami konvida para ohin partisipa, nia Austrália, Austrália. Depois aban ami konvida para señór Ebre, Bela, Vila Harmonia. Iya, Harmonia, Subang. Aban nia sei mai ko'alia uitoan. Tanba be, tanba Max Stahl sira-ne'e mai hela hotu nia fatin. Depois mak klandestina sira, sira, lori sai. Tanba sei ita be eskola sira. Nia kotuk, nia kotuk. Ida-ne'e jornalista nia kapturadu. Nia kapturadu iha 12 de Novembru. Ya, ya, ya. Depois Kamal ne'e mak mate uitoan leten ne'e. Nia, kita buat mate ne'e. Depois nia akompaña tiha manifestasaun, masakre, ya, toba mak sira halo tiru, tiru mate. Sira dá uma. Nia tama Timor mós tanba doutór Edward fasilita nia tama. Iha salvasaun boot ida. Ini bele. Ami uluk demonstrasaun. Ema Intel sira mak bá hanesan jornalista. Ami ko'alia buat hotu sai. Aban buka média la hetan. Ema la hakerek ita. Tanba la identifika ita. Ami demonstrasaun hotu. Aban buka. Sira kaer tiha jornalista sira loos, sira halo dook, ya. Sira mak mai fali uza sira-nia kartaun entrevista ami. Ami ko'alia buat hotu sai. I depois, mak buka jornál la hetan. John Stemmer ne'e mak hasai nia foto ne'e. Nia mate idade 25 anos. Nia trajédia Tuluhun-Basia. 25 anos. Nia mate, kalan ema ataka ami iha Lautém. Ha'u bá koordena iha Lautém, ema ataka ami ba, oh, liurai Berisu. Tanba sira buka ami la hetan, entaun hotel liurai. Momentu CNRT, sin, ami tau hela iha liurai nia uma. I depois lokraik ne'e ami atu hasoru malu, maka. Hotel nia, kalan ami atu hasoru malu, la konsege. Nia brani, sin, konsege hasai. Very sad to see. Yeah, very sad to see. Yeah. Jornalista ida, Indonézia ida. Kolega sira mate. Kolega sira mate. Yeah. This one. This one. Unu naruk no kleur, kuandu mós instituisaun média internasionál destaka sira-nia jornalista hala'o kobertura iha Timor. Sira tenke tama iha zona konflitu atu bele hetan lia loos no verdade. Sira tama iha sira, ita líder boot ne'e, ya, sempre. Ya, ya. Mau, uluk ne'e, hetan jornalista, ya, fundo hotu tiha. Agora, Hela ho ha'u, hela ho ha'u. Ha'u hatete ba nia labele bá. Tanba momentu ne'e negosia ho padre sira. Libertasaun de kapitaun ida ami kaer. Kaer iha Soibada. Kapitaun Nangala ida. Entaun, Padre Martinho mak bá. Entaun, dehan hanesan ne'e, padre. Bele, ha'u bele husik ne'e. Sei ne'e, ita-boot lori be. Hatete ba sira lori fali Mahudu. Mahudu. Mahudu mai ha'u entrega kapitaun ne'e agora. Entaun, ami be negosiasaun ne'e la konsege. Entaun, ha'u ler sira, se negosiasaun la konsege, sira tenke vinga. Entaun, ha'u dehan nia para labele bá. Nia dehan, manente ha'u bá, nia bá, nia madre sira mate. I voluntáriu nia la ko'alia. Mas Amu Jacinto, Frater Jacinto. Ami hela-te'in, Amu Jacinto mak bá salva fali ami. Hodi ami sai, mas ami mai deskansa iha Apikuru ne'e. Nia mai deskansa tanba kareta ida liu fali iha Kom ne'e seidauk to'o. Entaun ami mai iha ne'ebá. I depois nia mai tiha, ha'u mai fali iha Dili ne'e, iha dia 30, iha Baucau, dia 30 dadeer-saan, ho batina, ami na'in hira de'it mak uza batina hotu mak mai vota iha Dili. I depois nia fila fali bá iha Apikuru ne'e. Mate 25 de setembro. Setembro. Ó sira, husu apoiu ba be, momentu ne'e, Komandante Neves mak bá. Interfere. I depois sira lakohi bá. Agora Komandante Neves kalan bá. Ó sira luta. Ida-ne'e fotografia ne'e iha 99, depois de anúnsiu rezultadu konsulta populár iha 4 de setembro. Tanba jornalista sira-ne'e hela iha Hotel Timor, ne'e sira ameasadu ne'e. Are ninia oin. Tanba sira sorte hetan pániku husi polísia kontinente Lorosa'e. Tanba milísia kuaze ataka Hotel Timor. I sira ameasa bo. Entaun, sira konsege, entaun, polísia Indonézia nian konsege evakua sira sai kareta. Lalu halo reportajen iha Hotel Leten. I fó sai rezultadu iha dia 4 de setembro. Setembro. Ami dia 5 iha bispu nia fatin mak sira ataka. Ami bispu nia fatin. Hotel Timor at the time. Lidera be kampaña ne'e. Lidera kampaña 90. Ya. Lidera hela kampaña. After the referendum. Entaun, por favor, mai, ami hotu mai, para monta média, monta, i depois hamosu be komisaun organizadora ba CPCC ne'e, Komisaun Planeamentu i Koordenasaun ba Kampaña CNR. Ne'e ha'u mak kaer be koordenadór ba mobilizasaun polítika. Entaun ha'u bá fatin-fatin, i depois ema atu oho ami iha Lautém mak la konsege oho ami, tanba la hetan, oho liurai. Ha'u kala ha'u lee hela be. Iha Martin nia livru, maka ko'alia liurai. Ya, dia hira mane. Iha Martin konsege, tanba Monsagan haruka orden mai, konsege hodi helikópteru ida bá para atu hula ami. Helikópteru ida to'o kalan mós padre lakohi ida. Padre dehan, horiseik oho liurai, imi hotu iha oin mak ema oho. Ne'ebé, ida be ema buka ne'e, ami la hatene, nia ne'ebé ami la hatene. Mas ami iha be parókia laran ne'e. Ida-ne'e timoroan sira guarda balu korredór ona, diretór ezekutivu, prezidente konsellu nian, sira-nia advogadu, sira-nia uluk hanesan. Don't change. Jornalista, ne'e? Sira uluk hanesan korrespondénsia, korrespondente tanba iha Liuliu señór Hugo, nia servisu STL, nia labele hakerek notísia kona-ba direitus umanus, atu publika STL. Entaun, buat ema ne'e hetan, ne'e tenke haruka ba fali, liuliu señór korrespondente ba fali média internasionál sira. Entaun, sira bele fó sai, inklui feto Suzana oan sira, Santina, Rosa, ne'e sira uza. Sira servisu STL, maibé informasaun sira ne'ebé kona-ba violasaun direitus umanus hasoru timoroan sira, sira manda notísia ba news agency. STL sira la brani tanba sira hetan ameasa, buat sira la brani. Por ezemplu, ha'u dehan, ya, brani sira halo entrevista. Agora, ita-nia konselleiru ne'e, nia hahú 88, nia servisu ona iha Suara Semanál Timor Timur. Ya, 88, meu Deus. Depois de escola secundária. Ainda não parou. Porque sempre no Teleote, Teleote. Korrespondénsia Teleote. Quando eu estava em RCT em 93. Esse, se dá reforma, né? Quando ha'u shooting eventu importante sira, ida ha'u tenke grava ba rua, ida ha'u tenke ba BTKBN, Manik. Depois ha'u copy tiha vídeo ida orijinál ne'e, keta tiha, ida ha'u troka ba Jakarta, keta tiha, tapi orijinál ba Associated Press, ida edit tiha ona ne'e ba Indonesia, tanba sira labele haree ida la di'ak. Ida asli ne'e, saya beli, ya, copy tiha. Ami hotu uluk ne'e, konsekuénsia sai jornalista. Ne'e tanba ferik ida foin daudaun mate ne'e. Ba Titi. Titi. Titi, Bang Titi. Nia maka arranja para ami ba formasaun. Para atu bele hakerek. Ya, Bogor. Nia fó treina ami, Mas diferensa, mas ita bele treina, ita tenke iha vokasaun. Ema tiru ne'e, ne'e halo, halo la. Mas tem hakerek de'it. Entaun, maun, tempu ruma kala ha'u presiza dadus, tempu ruma. Ida-ne'e ha'u halo ne'e ba tempu jornalista ruma ajuda ita internasionaliza ita-nia kauza iha tempu. Ha'u ladún ba hasoru jornalista tanba kuandu hasoru jornalista, ita-nia naran boot, ema buka tuir ita. Ami mós buka hanesan ne'e, labele hasai retratu. Ami halo demonstrasaun, labele hasai retratu. Japonés, ba funu, Isabel mak haruka ba hasoru ha'u iha Osu, depois tuir na'in-rua, parese ke tuir mai. Tuir mai, Ativista sira Jakarta mós ada. Hasoru tiha ona para sira. Ya. Rosa da Manhã. Rosa da Manhã sira, Indonesia, ne'e? Obrigadu. Sira fó ona solidariedade, ami ne'e, ami mak fasilita para nasaun sira. Ne'e sira orgullu. Distingus konvidadus sira, bele hakat liu ba laran, ba ita-nia cocktail no live music. Please enjoy. Ha'u husu komisaun organizadora sira bele akompaña ita-nia bainaka sira, lori sira ba laran. Depois ita nafatin. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus no rohan ba atividade Expo Fotojornalizmu ne'ebé mak realiza husi Konsellu Imprensa iha Timor-Leste. Di'ak, ho ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Imelda Fátima, sei fila hikas ba Televizaun Timor Post, Bora Dili. Agora atu bele observa, karik oin balu la konsege, ita iha nafatin tempu to'o orsida.